USiyabulela Npongoshe angawelwa ngumqa esandleni njengoko ejonge ukutyunjwa kwiqela elizakumela uMzantsi Afrika kwiiOlimpiki kwinyanga kaAugust. Uzilolongela phantsi kweemeko ezingancumisiyo kwaye ubonakalise iimpawu zokuzimisela kulo mdlalo wamanqindi. Lo kaNpongoshe uye wamela uMzantsi Afrika kwitumente i-All Africa Games eAngola ngonyaka 2017. Ihlobo mna enjima ngalo kokuqala ndingumuntu ozimiselayo. Yoko nje xela into eyi-1 ke mna xa ndijimayo bana akho mntu nondogqitha ehloboni iboxa ngalo for boxing ndiqale ndimncinci. So ke ngoku abantu bajima eboxing ngoku mandenza lena ndiqhelele ndingenza into engayiqhelanga. Naye uPamela Mayoli ubonakalise iimpawu zokuzimisela ngelixa bezilolonga. Lo kaMayoli wazenzela igama kunyaka ophelileyo apho wabetha khona uZanele Kebeni oyintshatsheli yakwizwekazi laseAfrika kwabasetyhini. Boxing is ntweni ngaboqala. Yabo boxer always disciplined. So I'm very big on the discipline. So that's why boxing the jam. USiyabulela is a good inspiration with many young children, especially abahlala kule ndawo. Because le ndawo if uyayijonga kunzima kakhulu, and uSiyabulela is become a role model. USiyabulela Npongoshe ujonge ukundingela eFrance kwinyanga May apho azakuthabatha khona inxaxheba kwitumente World Games apho afuna ukuzenzela khona igama. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC laseGqeberha kwiphondo lempuma Koloni.